Албыргӏан рапхьарта апны СВО йаладзыз афицер Шӏаурым Къанамат йхьызынкъвызгауа афыр йпарта гӏахъыртӏытӏ. Айгӏайра амш йазынархата Апсны йакӏвдыршаз агвыргъьахъвква хӏреспублика агвыпгьи алалтӏ. Абаза район акультури атшпщари рквтанхагӏвчва ауагӏа акультура бзазара йадраргванырчӏвитӏ. Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Йагӏвсыз атшпщара мшква арыпхьагӏвква йрымшын. Ахваша хӏреспублика аунашвачпагӏвчва Адильхал кыт апны арыпхьараз ачӏвагӏа зымгӏва йрайхӏвахӏвтӏ. Агвыргъьахъв йалан Абаза район апхьартаква рынхагӏвчвагьи. Хӏреспублика арыпхьагӏвчва рымшла йрайхӏвахӏвырныс Адильхал кыт акультура тдзы йдрайкӏватӏ. Агвыргъьахъв йацикӏтӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ауи арыпхьагӏвчва дшырзыразу йхӏватӏ йгьи йгӏаликӏгӏатӏ арыпхьара ажвлара ащата зрыбагъьауа йгьи хӏуачӏвымш щаквзыргылуа анархара шакӏву. Вы пример того, как любовь к детям и знаниям способны менять мир к лучшему. Именно от вас, дорогие педагоги, зависит будущее нашей республики и нашей великой многонациональной страны. Не будь вас, не было бы тех огромных успехов, которыми мы гордимся. Спасибо вам, дорогие педагоги, за профессионализм, терпение и любовь к своему делу. Пусть вас окружает уважение и любовь, доброжелательность и милосердие, жизнерадостность и благодарность учеников. Желаю вам счастья, здоровья, успехов и благополучия. С Днём учителя! Хӏреспублика ахъада арыпхьагӏвчва йырквнадыргаз акъральыгӏва ртшхъвагаква рнапӏыцӏайцӏахтӏ. Сквш 30 райхӏа асабиква дырра рылазгауа ачӏвагӏагӏвчва рынхара хвы аквырцӏатӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму арыпхьагӏв хьыз рквнадыргатӏ. Арыпхьарала министр Кравченко Инна лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ арыпхьара уахьчӏвамшла ауыжвгӏанчӏв йтахъыраква йшрыцахъуа. Йыгӏбитӏ йаквнагу амапсымаквала йадгалу апхьарта шӏыцква рынхара шджвыквырцӏауа, асабигӏзартаква шдырчӏаджьуа, аспортзалква шдыршӏыцуа. Зымгӏва тшырпсахитӏ, тшзымпсахуа закӏыпӏ. Хӏара асабиква дырра гӏваца рыхӏтуа гьакӏвым ауыс зкву, агӏзара абжьарагьи джьгарта хӏалапӏ, лхӏватӏ ауи. Арыпхьагӏвчва рыхъаз ари амш швабыжта гвщтӏыхра злаз гвыргъьахъвхатӏ. Йауа ухӏварыквын, уынхара хвы анаквырцӏара ргвышхвара ду гӏауыланацӏитӏ. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ асабиква йадыргалыз аконцертла. Темыр Альбина, Хӏамдахв Майя, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция далата, зкъраль гӏальаматраква зхчауата, хъацӏара гӏазырбауата зпсадгьыл зхъа зыщтазцӏаз ачкӏвынчӏва Урым Къанамат йыхьыз нкъвызгауа апарта Йцри Албыргӏан кыт апхьарта апны йгӏахъыртӏытӏ. Хӏкъральла йакӏвшауа аакция афыр йпарта йацыркӏуата, зпсадгьыл ахчара йазгылта амамыр бзазара зынцӏра зыщтазцӏаз СВО йаладзыз ркытлагӏвчӏва аофицер Урым Къанамат йыхьыз зхъу апарта Албыргӏан апхьарта апны йгӏахъыртӏытӏ. Афыр йпарта химия йгьи биология йъадрыпхьауа акласс йгӏвнагылапӏ. Арыпхьагӏв Хӏамдахв Рая йгьи ауи унашва зхъылцӏауа йхвбахауа акласс апхьагӏвчва хвыцква швабыж йазсакъхитӏ йгьи хвы аквырцӏитӏ ркытлагӏв фыр йхъмаштылра йадамыгъу апарта. Единая Россия партия йаланакӏуа апроект «Парта героя» йгӏахъхӏтӏытӏ ауи ахъаз, Урым Къанамат Мухӏадин йпа йыхъаз. Ауи айззара щардагӏв аъан: йангьи, йабагьи, администрация районагьи, йыгӏвзачваквагьи, одноклассникквагьи щардагӏвы гӏайззатӏ. Ауи айззара Урым Къанамат фыррата йгӏайгыз, йчпаз, адуней шихӏваджьыз зымгӏва йгӏарбагапӏ. Ари апарта йадзхъачӏвауа ахвыцква йырдыруаштӏ уахьчӏва йапшта, мамырта, ахысбыжьква рмагӏауата йапхьарныс, йбзазарныс, лшара рымазларныс ахъазла шакӏву Урым Къанамат йхъа ззыщтайцӏаз. Ауи йхъа дгьамайкӏдзатӏ ймамыру ажвгӏванд чӏыхв ахысгаква рылгъаджь йацӏанамхъира ахъаз. Афыр йпарта бзита йапхьауа, агӏатгараква зщарду асабиква хъардугата йырбауа йадзхъачӏвуштӏ. Сара сыхьыз Маликапӏ. Сара йхвбахауа класс сапхьитӏ. Хӏара хӏкласс апны фыр парта гӏахъхӏтӏытӏ. Ауи апарта сара садзхъадырчӏватӏ. Сара бзита сапхьитӏ. Ауи апарта Акытла Урым Къанамат йыхъазла йгӏахъхӏтӏытӏ. Сара Къанамат йыхьыз рыцӏагьи гӏащтӏысхуаштӏ, рыцӏагьи бзита сапхьуштӏ. Ауи йъацӏара ахӏв рыцӏагьи гӏащтӏыххуаштӏ, сара ауи схъа йыладухуштӏ. Урым Къанамат сквш 23 айхӏа дгьыртамызтӏ. Ауаса ауи дахадзатӏ фыррата йгӏайырбазла, хъацӏарата йынкъвигазла йыхьыз дйырхӏварныс. Москва йхӏаракӏу айсра училище дгӏалгатӏ, авзвод йнапӏыцӏата йынхара джвыквицӏан, ласдза амотахысыгӏвчва батальон рштаб даунашвачпагӏвхатӏ. Айсра округ квта йаланакӏуа йцбахауа агвардейц танк рполк 50-хауа адивизия апны къвырльыкъв йхун. Алейтенант ахӏба Урым Къанамат йхъвдаквцӏараква йырхъйауата йадзаз ахвырта йынцӏра агатӏ. Ауи йфырра йашахӏатта йгӏайыртыз арчвхъвагаква йрылапӏ амедаль «За отвагу». Хӏамдахврайа йалрыпхьаз асабиква дрылан уахьчӏвала зынцӏра зпсадгьыл азыщтазцӏаз Урым Къанаматгьи. Йара абзазара чвгьата бзи йбун, чвгьата спорт дапщылан, апхъагылараквагьи гӏайгуан, абзазара дачӏвун. Асабиква чвгьата ргвы дыцӏалтӏ, абанпарала йгӏамгӏвайсуа апхьагӏвчваква йырдыруаштӏ. Апарта йадзхъачӏвауа здырраква цӏолу, йапхьауа спортла йапхъаха места гӏазгуа ауат рапӏ йадзхъачӏвауа. Ауи йапшыпхьадза рахӏагьи даргьи рахӏа ргвы йалахӏуштӏ йшапхьуш апш. Урым Къанамат йынцӏра-бзазара ахабарква асабиква швабыж йрымаджьащахъвата йрыздзыргӏвитӏ. Хӏуыжвгӏанчӏви фыр йгӏадзынгылуа абанпара дырдыруаштӏ, швапха бзата дырзалуаштӏ. Ауи акӏвпӏта, багъьата йухӏва йауаштӏ зхабар пшдза атурых йгӏалахуш дшрыуа заджву, зынцӏра хӏкъраль амамыр йазыщтазцӏаз аофицер шӏа Урым Къанамат. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Акультури атшпщари рквта анхагӏвчва Абаза район апны йакӏвшауа агвыргъьахъвква адыргаллауа акӏвымкӏвагьи хӏреспублика агвыргъьахъвквагьи дрыпшдзалитӏ. Ауат зынгьи уыста йгьчӏвам, йанакӏвызлакӏгьи абзазагӏвчва рджьащахъвара злахъыркъьалуаш, акультура йызладыркӏылуаш гӏаншараквакӏ акӏвдыршитӏ. Акультура нхагӏвчва ари асахӏат ргватра асабиква йырзарцӏитӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Уа уакӏвын йызхӏваз ауаса. Сари? Щта. Уара уакӏвпӏ сызщтийыз ауаъа. Мыцӏа лхӏвитӏ ауи, мыцӏа лхӏвитӏ. Аквыджьма, сгӏаужьума, уымкӏвауа йшаъу? Ауи акӏвпӏ, ауи акӏвпӏ, са цӏабыргыта йбасхӏвитӏ. Абаза район акультури атшпщари рквта анхагӏвчва хӏанрызца акӏьынчӏа ргылчӏв дрыхӏазыруата хӏрынйатӏ. Ауи ргылчӏв йыздынхалуа ауысква йрыуа закӏыпӏ. Ари азын акультура анхагӏвчва асабигӏзарта йцауа ахвыцква дыргвыргъьарныс рмурадта Ажьачкӏвын атдзы ддырбарныс тшдрыхӏазыритӏ. Асабиква бзидздзата йырдыруа апсауышвхӏаква абаза бызшвала йчважвуштӏ. Ахӏа хӏхӏвитӏ, ауарад хӏхӏвитӏ, атеатрква хӏыргылитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ужвы, ари ужвы заман йхӏрыхӏазыритӏ асабигӏзарта йгӏагуш, акӏьанчквала йхӏрыхъвмаруашта атурых хӏрыхӏазыритӏ, Ажьачкӏвын атдзы хӏрыхӏазыритӏ, асабиква йырзыхӏгата йхӏырпшуаштӏ. Шай Сусана унашва зхъылцӏауа акультури атшпщари рквта анхагӏвчва Къарча-Черкес апны йахъазымкӏва агвлачва республикаква рпны йгӏаншауа агвыргъьахъвква анйараква йанакӏвызлакӏгьи йрылапӏ. Йъацалакӏгьи дахӏвраква рымата абазаква хӏкультура пшдзата, цӏолата йырзыгӏарбитӏ. Йцӏыхъвахауата Грозный къала апны йакӏвшаз 15 республикакӏ ргӏащтийыгӏвчва злаз акультури аспорти рфестиваль йаъан. Ауат йрылшатӏ афестиваль асасчва абазаква хӏтурых абгъьыцквакӏ, хӏцӏасква, хӏхабзаква йрыхьадыргӏвазарныс. Сынчӏва сентябрь апны хӏадрейгватӏ Чечня йакӏвшуз афестиваль, 15-хауа фестиваль культуры и спорта Юга России ахьызта. Швабыжта йджьащахъван ари азын хӏъацаз, хӏа хӏыпшцӏа йгӏабахвырквын адыгьаквагьи, абазаквагьи, аурышвквагьи, анагӏваквагьи дасузлагьи йыпшцӏа ширыпшдзуш, рыцӏа джьащахъвата йрымаз шабгу ръамапсымаква гӏаргуамца йгӏадыргылтӏ. Швабыжта йджьащахъван, хӏа йалскӏгӏата йсхӏвапӏта, абаза хӏыпшцӏа швабыжта йгӏатшкӏаралуан. Арыла ачӏвагӏагӏвчва йырчпуз аинструментква йрымаджьащахъван, акъвабыз, адауыл йрымата йгӏахӏвашта йгӏачӏвун, къвабыз йасуан, апхъарчӏакӏгьи йасуан. Швабыжта йыргвапата йгӏазлыху ачӏвыйа хӏва йгӏауазцӏгӏауата ауагӏагьи даргьи швабыжта ргвы хътӏыта йгӏауачважвун. Хӏыпшцӏа апны гарачкӏвынкӏ гыланта асаби пшка йрымугьи дтарцӏун, йадзхъачӏвун, суратгьи хъырхуан. Хӏа хӏахьыла швабыжта йгӏамгӏвайсуан. Ауи йахьауи апшцӏаквагьи хӏырзцатӏ, хӏырпшытӏ, джьащахъваракӏ аъазтын шабгугьи йгӏауархӏвуан, йудырбун. Йаъан ауаъа Кабардино-Балкария йгӏатыцӏыз, Ставрополь йгӏатыцӏыз, Ингушетия йгӏатыцӏкваз, Крым йгӏатыцӏыз, Ставрополь йгӏатыцӏыз. Джьащахъвата йрымаз азакӏы-закӏы ухънараштылхуа апшцӏаква амгӏадун. Рахӏа йдудздзата йгылаз дара Чечня Республика рыпшцӏа акӏвын. Арызнала йырчвыта йгӏалхта рмастерква йырчпаз аъатлынква ракӏвызтынгьи, алымхӏарыгӏвква ракӏвызтынгьи йщардадзата, йщардадзата йгӏазлыхугьи хъагьи гӏауархӏвуа швабыжта хӏдрайгван. Ауи афестивальква рпны унцара джьащахъва щарда гӏаудыритӏ. Ауагӏагьи йырмагӏнугьи, йызлабайугьи, рфачӏвгьи хъагьи йамагӏнугьи гӏауархӏвуа швабыж йджьащахъвата хӏцитӏ ауи афестивальква. Хӏа хӏыпшцӏа апны, хӏреспублика хӏыпшцӏа апны ачайква гӏадыршуата, йгӏадрегвауата, ачай акӏвымкӏвагьи апшцӏа апны угӏатшкӏаралырквын, айшва гӏадыргылын, ахчынква йпхапхауа, ачашвгьи, акъальтамагьи, ауагӏахъаква ррызкъква дасузлакӏгьи йчӏвы гӏаквдыргылын, дасузлакӏгьи йшйымаджьащахъваз апшта йамагӏну рымдыруата йапшуа, йырфауа, йрымаджьащахъвата, йачара амщтахьгьи апшцӏа апны уарад гӏасуанта йгӏахӏвуа, йгвыргъьачӏвауа асасчваква гварцхуан. Хӏа хӏреспублика асасчва тлапӏа йырквнадыргатӏ, Хӏачвыкъва Магомет йчпаз адаул хӏкъральыгӏва апны йтабзазауа ауагӏахъа рбаракъква аныта адаул рквнадыргатӏ. Апсны абашта айсра лгьыщтара сынчӏва сквш 39 цӏытӏ. Асквшпхьадзара гьмачӏым, ауаса зъара заман цӏлакӏгьи айсра асуратква, ауи йгӏанагыз алдзгӏараква, агӏагвалашвахраква йанакӏвызлакӏгьи йрылазлуштӏ. Ансисквша йадыргаллауа айгӏайра амш йазынарху агвыргъьахъв Къарча-Черкес Республика аделегациягьи алан. Апсны апны дугьи хвыцгьи рыхъаз айгӏайра анатыргаз атшын асквш апны мшхъадата йырзалитӏ, йауа ухӏварыквын ауат йыздзышуаз ахъахвитра раутӏ. Ҳаҭыр зқәу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аиааира ду амш. Иахьатәи амш иаҳзеиԥшу гәырӷьароуп. Ари амш лассы такәаамҭа иаҳгәалашәо мшуп. Иахьа иаҳбо аччара, ахәмарра убри ҳагымзаат, даргьы ҳаргьы ҳаигымзаат. Абзиара дуӡӡақәа ҳаԥхьаҟа иаҳбалаат, ҩнаҭала, ҭаацәала, зегьы шәгәырӷьо шәыччо, абзиарақәа зегьы шәзеиӷьасшьоит, ҽаанбзиала шәнеиаат. Бзиара шәымаз, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, аиааира ду иахьатәи амш ишәыдысныҳәалоит гәыкала-ԥсыкала. Иҟалааит Аԥсны есқьынагьы аҭынчра, абзиабара, аиҩызара, аидгылара, ҳамчқәа еибаҭаны, ҳажәҩахырқәа еибаҭаны, ҳаԥсадгьыл азыҳәа, ҳаԥсынра азыҳәа, ҳауаажәлар азыҳәа аус иадаҳулааит. Анцәа шәиныҳәааит, ишәыдысныҳәалоит иаҭрагьы. Аԥсуакәи абазакәи щайдзакӏ зму, айщчвара зызбжьу уагӏахъапӏ. Ауи акӏвпӏта агвыргъьарагьи анашхыйарагьи йанакӏвызлакӏгьи йацагӏвыршитӏ. Апсуаква ргвыргъьахъв хъада айгӏайра амш рлъапӏара йалан хӏреспублика йауу агвыпгьи. Иахьчӏва Абазашҭа ҳаҭыҵын ҳааит Аԥсны аҳәынҭқарра аиааира амш ду инадасны, абар ҳаҷкәынцәақәа, ҳаҷкәынцәа хьаԥақәа рхъа шьҭазҵақәаз, абара ахъахәитра иааҭызгаз пату рықәҳҵауа ауи иаҳгәалашәеит. Аԥсны иаҳзыҳҭахып иҟаауата, иԥшӡахауата, ибаӷьахауата, ҳаргьы ҳааиуата, егьи ҳацацхърааумца ишьҭыҳхуата Анцәа ду Аллаҳ ду иҷԥара. Иахьчӏва щардагӏвы бара иуу Абазашҭа абазақәа йгӏатыцӏкваз, Ҭырқәтәыла йбзазауа арыла йгӏайыз хӏчӏвква. Йанубауа угвы гӏащтӏнаххитӏ. Егьи хӏгьмачӏым, егьи хӏщардагӏвыпӏ. Ауаса рахӏагьи хӏщардахауата, хӏацацхърагӏумца йатасхӏвапӏта, Анцәа ду Аллаҳ иду мгӏва хӏитуата, хӏхъалуата, мамырта, ауи апш айсра йгӏанумыршауата, датша айъайра атгара бзиква хӏымата, культуразтӏ, бызшва уысла, спортызтӏ, ауи хӏайгвыргъьауата Аллахӏ йчпарагӏатӏ. Ужвы айсра пшцӏу СВО йыуа хӏычкӏвынчваква Апсны щардагӏвы йауата йаъапӏ, абазаква щардадзапӏ йыуа. Ауатгьи йабгата, йызгӏвадата, йгвыргъьауата, рпынква йгӏадгылуамца айгӏайра рымата, абзира, ахайр, анасып йхӏымата, зымгӏва йхӏымата Аллахӏ Аланча ду йчпарагӏатӏ. Йшхабзу апшта, айгӏайра амш хӏазраргваныз айсра згвы азшӏытрала йпшцӏалыз ачкӏвынчва гӏадрайгвалитӏ. Ауат ракӏвпӏ зымгӏва рацкӏыс уахьчӏвала апсуаква рхъахвитра хвыта йазыщтӏацӏахаз здыруа. Асквшагьи ари амш еиӷьу гьыҟам ари. Абазақәагьы аԥсуагьы ҳара ҳакәуп. Ари ҳазԥшан зегьы абри амш аиааира. Аиааира адуцәа даҵанакит. Уи ҳара аднақәа абазақәагьы аԥсуагьы зегьы ҳамамызт. Автономиагьы даҽакгьы ҳамамызт. Абри лахьтәала ҳара ареспублика ҳамоуп, ауи азыҳәа зегьы ҳгәырӷьоит. Абазақәа Карачаево-Черкесиа иҭақәоугьы гәырӷьоит. Абазақәагьы аԥсуагьы весь иҳаиҵанакын абра ареспублика иала, абра шьарда-шьардала иҳаизоны, ҳаибабоны иалаҳирга. Абазакви апсуакви хӏуагӏахъа ртурых абгъьыцква йнашхыйу агӏаншараква ймачӏымкӏва йырнылтӏ. Ауат йрыуапӏ амхӏаджьырра йапщылу агӏамтагьи. Трыквчӏвыла йтанагата ауаса зпсадгьыл Апсны йгӏахъынхӏвыхыз зылшазгьи аъапӏ. Ауат рыхъаз псадгьыл, хъахвитра йгьахъазажвам. Ахәбатәи апоколение Ҭырқәтәыла муҳаџьырра ҳцеит. Нас сара Аԥсны сааит, шьардаӡа, 30 лет Аԥсны саауп, Аԥсны санхоит, Черкесскгьы зынтә саат, аха Ҟалычқыҭ иҭыҵит са сабдуцәа, знык Ҟалычқыҭ сцаны сеибадырыр, сеибабар исҭахуп. Иахьа амш дууп, аныҳәа дууп, зегьы шәыдысныҳәоит, зегьы асалам идуӡӡа, шәӡала ҳаибабаит, Черкесскгьы сааиуеит, шәаргьы Аԥсны шәаала, ҳаибабап шәӡала. Аиааира амш гәыла-ԥсыла ишәыдаҳныҳәалоит. Ари Аԥсны инхогьы, Абазашҭа ҳашьцәа инхогьы ҳа ҳзыҳәан аныҳәа дуӡӡоуп. Шәаднаҳәалаз абас шәышықәса рыла, зегь шықәса рыла абас ҳаԥыло, ҳаидгыло, ҳабабо, ҳамчқәа еибыҭо, ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟа иаҳго абас Аллаҳ ҳанасыԥ иалаиҵаат. Йнымшахыргӏатӏ зынгьи алдзгӏара, аларыхъвашара зцӏыхъватшару айсраква. Йымгарагӏатӏ зджьарагьи анцӏраква ашӏызчӏвауа ахысгаква рдауыш, ймамырызтӏ ажвгӏванд. Самбо йгьи дзюдола аспорт амастер, джиу-джитсула, грэпплингла дуней ачемпион, джиу-джитсула Россия ачемпион Къагӏват Мурат йгӏадгараква ужвыгьи йгӏарылахӏатӏ. Щарда мцӏуата Грозный къала апны йакӏвшаз джиу-джитсула йхътӏу Европа чемпионат апны апхъагылара гӏатигатӏ. Мурат уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ. Уыщымта бзита, Мурат. Бзита, Альбина. Мурат, йапхъахауата хӏуайхӏвахӏвитӏ, Европала йакӏвшаз ачемпионат апны апхъагылара гӏатугарныс ауи бзидздза йнадзитӏ. Йапхъахауатагьи йгӏахӏаухӏвара стахъыпӏ, йшпакӏвша йара ауат анкъвакъвраква, уагӏа щарда угӏалалма, запш спортсмен йузынйакваз? Ари гӏвбахауата йгӏатызгитӏ, цӏыпхгьи гӏатызгатӏ, ужвы ари сквшгьи Аллахӏ йбзира апхъагыла йтагӏазгхтӏ. Ласытагьи йгьсхӏвушым ауи, асквш швабыж хӏрыхӏазыритӏ. Асквш швабыж хӏрыхӏазыритӏ апхъагылара агӏагра сахъала. Хӏахьан сзабаквызгьи са сапш дрыхӏазыритӏ, ауатгьи апхъагылара ртахъыпӏ. Йаъапӏ акъральква, швабыж гьсхӏвушым, ну, йгӏайлитӏ Бразилиягьи, Испаниягьи, йызгӏайуа аспортсменква гӏайта хӏрабакӏитӏ ауатгьи. Хӏкъаруква хӏынкъвакъвитӏ. Ну, ари сквш Абхазиягьи дауата сичвашватӏ аспортсмен, Абхазищти абаза хӏайщчвапӏ, абхазквищти абазакви. Ну, абауаса хӏбадырын, адны апынгьи, асоревнование апынгьи йара веск апны хӏбакӏуан щта. Сангӏайдырыз, йаргьи дангӏаздырыз апхъахауата хӏасхъагылан, тшгӏаквхӏыршатӏ, хӏабадыртӏ, закӏылагьи, ну, гвыжвкӏ хӏымамкӏва, ну, хӏабакӏра антахъыз хӏабакӏытӏ щта. Ари азын сгӏазгатӏ. Мурат, йара абар Европа апны апхъагылара гӏатугатӏ, хьапщ медаль гӏауквнадыргатӏ. Уара уыхъазла ауи агӏатгара магӏныта йамайа? Магӏныта йсыргылуа всё-таки апхъа йсыргылуа хӏаба даласыргвыргъьитӏ. Ауи зымгӏвагьи рпны йсхӏвитӏ. Первата сыззасуагьи йангӏасызгара хӏаба сизгӏаситӏта йгвы сыртынчитӏ. Ауи йанакӏвызлакӏгьи поддержка гӏасититӏ, сгвы йырбзитӏ, ауыхъала магӏныта йсыргылуа хӏаба даласыргвыргъьауа сакӏвпӏ. Йара уара йцӏыхъвахауа азаман абакӏра йапшым анархараквала укъаруква уырхъвыхитӏ, ауи самбо акӏвыз, дзюдо акӏвыз, грэпплинг, джиу-джитсу, ауат аквпшыраква зымгӏва угӏарылапшхырквын рыцӏа йузаргванйа, рыцӏа угвы гӏащтӏнахуайа? Ну, уже дзюдолагьи самболагьи щардацӏита сгьбамкӏыстӏ, джиу-джитсу щта грэпплинггьи. Абар хпщы-сквша цӏита ауи аспорт гӏалысхын апхъа йсыргылын салабакӏитӏ щта. Джиу-джитсула цӏыпх йгӏазгаз щта ачемпионат къраль шабгу, чемпионат мира хӏабакӏуан Москва, ауыгьи гӏазгатӏ апхъагылара, и рыцӏа йсзаргванпӏ ужвы джиу-джитсу. Джиу-джитсу сгвапхитӏ. Ну, йгӏасахвпӏта дзюдогьи самбогьи джиу-джитсугьи абакӏрапӏ. Ауи апш щардала тшгьсымхӏваджьитӏ. Йсымаз, йсдырдырыз, абар дзюдо 25 лет сцатӏ. Пшмах Аюб Аллахӏ дизыразхатӏ, йгӏасылайцӏатӏ. Ужвы абарахь Губанов Азамат йпны продолжать счпитӏ джиу-джитсу. Ауыгьи Аллахӏ дизыразхатӏ, сгӏацалакӏгьи атренерква поддержка сырчпитӏ, сдыргвышхвитӏ, ауыхъала аныгьи арыгьи йсгвапхитӏ. Ну, ужвы апхъагылара джиу-джитсу акӏвпӏ йсыргылуа. Йсзаргвану. Мурат, уара усабичкӏвынквагьи аспорт йадукӏылитӏ, ауат зыпш нархара йызпщылу? Ну, дара йгӏалырхын дзюдо йцитӏ, дзюдо щти футболи. Хмышкӏ дзюдо йцитӏ, Псыжв апны Кишмах Муса Владимирович йпны йцитӏ, и футбол Рустам хӏва дирычпитӏ. Агӏвбагьи ргвапхитӏ, са сгьырпырасуам. Дара йыргвапхауа йсчира атахъыпӏ ацӏайква. Са йадсылта абар ахьа сабакӏитӏ, шваргьи швабакӏуаш хӏва ауаса сгьрымщахӏапӏ. Йырбатӏ, зны йырбатӏ, гӏван йырбатӏ йгӏатызгауа, хӏаргьи хӏатахъыпӏ рхӏван, абан ахь, Аллахӏ йбзирапӏ, ауатгьи уже йабакӏитӏ, йгӏаргитӏ ауатгьи асоревнованияква, ну, хӏдыргвыргъьитӏ ауатгьи, Аллахӏ йбзирапӏ. Мурат, йцӏыхъвахауатагьи айшыста йгӏахӏаухӏвра стахъыпӏ. Абар ари ара чемпион хьызгьи йгӏатугахьата, уахьчӏвала аспорт апны упахь мурадта йуыргылуайа, узычӏвырхъайа? Абар ахь йсмурад уже хӏапхъа йгӏайуамыз Абу-Даби апны йакӏвшуш, акъральква шабгу тшазыркӏыта ауапны чемпионат мира ауаъа хӏбакӏуаш. Ауи сгвы йтапӏ. Ауи гӏазгта хӏбаракъ ауапны Абу-Даби апны йщтӏысхра стахъыпӏ апхъагыларта апны. Ауи акӏвпӏ ужвы йсмураду. Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ укъахӏызгӏайыз, умурадква зымгӏва удахӏвыргӏатӏ, угӏадгараква рыцӏагьи йщардахарагӏатӏ. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Псыжвкыт абзазагӏв, йбергьыльу спортсмен Къагӏватӏ Мурат. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 22-дза йпхуштӏ, ацха апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ, зджьара-мызджьара пстхӏва хъызларныс ауаштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 24 йнадзуштӏ, ацха апхара 16 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 23-дза йпхуштӏ, ацха апхара 14 градускӏдза йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.